Naaiv ih hnoi A'son aengx ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc taux mv deix i buo diuh ndie orqc. Ih hnoi naaiv maaih buo diuh ndie yie ziux daaih bun mbuo yietc zungv mangc oc. Haaix dauh zuqc bệnh gút, zuqc wuov đau nhức xương khớp, buoz-zaux mbiex, thoái hóa thoát vị đĩa đệm se mbuo se oix zuqc mangc taux naaiv. Da'yietv diuh, mv diuh se naaiv meih mbuo mangc buatc naaiv hà địa nganh orqc. Diuh se heuc zoux hà địa nganh oc. Mbuo haaix dauh nyei jaan maiv longx, mbuo zuqc bệnh gút lorz haaix, mbuo zuqc wuov viêm phổi, viêm phế quản lorz haaix se mbuo se zuqc maaih mv diuh. Naaiv ninh hiongh haic zieqv nyei lorqc. Ninh norm naaiv maaih benx i nqanx daaih, maaih nqanx yiem guan, nqanx ninh faix nyei, dueiv nqanx ninh ndaauv hlo nyei naaiv. Diuh se mbuo mienh se heuc zoux hà địa lô, hà địa nganh. Naaiv aengx da'nyeic diuh se diuh naaiv, diuh se heuc zoux jaax-laauh oc. Naaiv ninh maaih cuotv zengv naaiv, janx-zei heuc zoux cây chầu rừng nor naaiv. Naaiv mangc gaax naaiv, hnangv mbuo nyei huaiv-jiu nor orqc. Naaiv biouv hnangv nor deix naaiv oc, mbuo mienh se heuc zoux jaax-laauh. Mbuo haaix dauh zuqc wuov bệnh gút se mbuo oix zuqc maaih taux mv diuh jaax-laauh naaiv, zorpc zengv dongh mv diuh hà địa nganh naaiv, aengx caux zengv ndiangx-mueiv biouv hmei lorz haaix, ziex nyungc lorqc, maaih camv haic lorqc. Caux wuov uix saa ndie lorz haaix, saa ndie nyatv wuov, mbuo zungv zorpc daaih mbuo buov hopv diuh naaiv. Ninh nyei guaengv hnangv nor deix, diuh se heuc zoux jaax-laauh oc. Aengx da'faam diuh se dongh mv diuh naaiv, diuh naaiv wuov hnoi yie mbuo mingh gaeqv wuov, mbuo heuc zoux nâm diepv biouv nzimv wuov. Dongh naaiv oc, naaiv ninh nzimv camv dingc lorqc. Kuaix gorngv haaix lauh zungv kuaix, mbuo haaix lauh zungv kuaix laeqc nzengc. Se dongh diuh oc. Diuh se ninh gormx nyei, hnangv gorngv mbuo haaix dauh nyei nziaamv mingh maiv tong lorz haaix, mbuo nyei buoz-zaux mun mbiex, yietc buoqv se buoz-zaux mbiex, se mbuo se zuqc maaih diuh bun ninh borngz duqv mbuo nyei nziaamv-jauv ninh tong. Naaiv yie aengx zuonv bieqc aengx zouv loh. Nzaaux nzengc daaih se nzapv daaih se yie zouv. Deix se tengx mbuo bệnh gút, bệnh đau nhức xương khớp, tê bì tay chân se mbuo se yietc zungv zorpc zengv deix ndie dorh daaih hopv oc. Ziux deix mbuo naaiv.